Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de For Him con quien dormiste anoche, basados en el libro. ¿De quién es la camisa que llevas puesta? Su tono sonó mucho más fuerte cuando preguntó. Los ojos agudos miran fijamente en busca de una respuesta. No sé qué tipo de respuesta esperas, solo sé que no tengo que responder en absoluto. Déjame en paz. La camisa de él que llevaba era enorme, parecía la camisa de un marido. No tengo marido, porque el esposo que una vez estuvo estaba parado aquí, justo delante de mí, y Jai sabe que esta camisa no es suya. Nel, el hombre alto presionó su voz baja, y solo estoy tratando de liberar mi muñeca de los grilletes, lo cual es difícil. Ya es mucho más fuerte que yo. Déjame ir. ¿Con quién te has acostado? Mi muñeca fue apretada con fuerza mientras levantaba su voz inquisita. Duele, pero tengo que mantenerlo a raya. ¿Por qué quieres saber? El tipo grande se me acercó tanto que nuestros cuerpos estaban tan juntos. Agarró la punta de mi barbilla y la controló para mirar hacia el otro lado para mirar claramente los moretones rojos alrededor del cuello. Mm. Jai solo se rió antes de alejarme. La mirada hacia mí era tan desdeñosa que apenas podía contener las lágrimas. Acabamos de romper. La zorra va y lo consigue con alguien más. ¿Te atreves a insultar a los demás? Albergaba un profundo olor a arrepentimiento. Y le respondí con toda la ira que tenía. No es Jai mejor. Vete muy lejos de aquí con alguien más, ya que ya hemos terminado. Jay usó su lengua para empujar a su mejilla para mirarme pensativamente. Fue muy agradable cuando estábamos saliendo, pero lo que está haciendo ahora casi me hace olvidar esas cosas buenas. Ven y toma el reloj, solo toma el reloj, no lastimes más a Nel, porque lo que hizo Jay dolió lo suficiente. Nel, una mano áspera se estiró y agarró mi mano. Su mirada cambió al escuchar esas palabras. Jai, lo siento. Parecía culpable, pero ¿y qué? Salió del edificio para recoger su reloj. Estaba muy lejos de mí. No deberíamos habernos conocido. Verlo ahora me hace débil, como si estuviera aquí para recordarme que nuestra ruptura es cierta. Eso quedó claro anoche. Duele horrible. Mientras buscaba en la habitación los relojes y otros artículos pertenecientes a Chai, una notificación del teléfono negro brillante en el bolsillo de mis jeans de repente vibró para llamar mi atención y recogerlo. Es un mensaje de él adjunto una foto de un anillo de plata con mi nombre y el de él. Ese anillo lo compró Chai. Los hemos estado usando desde nuestro aniversario de un mes. Recuerdo que me lo quité frente al espejo antes y a la ducha cuando estaba en la habitación de él. Tiraron la basura. Yo. El exnovio. Sí. Él envió una foto. A él envió una foto. Le envió una foto como prueba de que realmente lo había abandonado. La primera foto es de él sosteniendo un anillo. Miré a través del anillo hacia un bote de basura. La figura 2 es la imagen de ese estúpido anillo que ya está tirado en la basura. Le enviaron una foto. Puedes usar este anillo más tarde. Me sorprendió que él me enviara una foto de un anillo de diamantes. No parecía ser una foto copiada de internet. En la esquina frente al espejo en su habitación. No sé por qué, pero la foto y el breve mensaje me hicieron sonreír fácilmente. Tal vez porque parecía que estaba coqueteando con mi exnovio. Es un anillo de diamantes. El anillo de plata basura de mi ex. ¿Cómo puede luchar?